Me hundo bajo esto. Apenas lo siento más allá de mi piel, más allá del sudor que se condensa y tapona los poros de mi piel. Apenas puedo ir más allá de aquí. Apenas puedo estar más aquí que aquí. Nací en Lanús, de un año acabado en cinco. Me inventé en cada historia. Me rehago, me miento, me reescribo. Nací en Lanús, un diciembre de un año acabado en cinco. Fui tenista, carterista, oportunista, vendedor y banquero. Molestaba a las vecinas y tocaba la flauta travesera descalzo por la noche. Nací en Lanús, un año acabado en diciembre. Mi mamá se ganó la lotería ese día. Traje suerte, alegría, obligaciones. Fui un niño bueno y sensible. Nací en Lanús, un año acabado en diciembre. Me fui de casa muy temprano, pero volví cada mañana. Tuve perros flacos, gatos feos y un limonero que se llamaba Pascual. Nací en Lanús, un diciembre acabado antes de tiempo. Frío como pocos y tan húmedo que los helechos crecían en las paredes. Tuve que mentir para sobrevivir y escribir mil historias en cada palabra. Nací en Lanús, un diciembre acabado antes de tiempo. Nací viejo y fui creciendo. Me enamoré de un montón de gente que ya no recuerdo ni me recuerda. Me escapé de mi memoria y de mi olvido y me encontré en otro cuerpo solo, perdido. Nací en Lanús, una ciudad acabada, ya era diciembre. Éramos pobres en invierno y felices en verano. Jugábamos en la calle con las bombas que no habían explotado, con escopetas de madera y pelotas de trapo o de papel. Nací en Lanús, una ciudad acabada, ya era diciembre. Tenía 18 o 20 años, me drogaba para justificar mi vida o mi muerte. Nacer había nacido, así lo certifica un papel que guardo en mi casa, en el cajón de los documentos importantes. No tinc respostes, només preguntes. No sé d'on venim i tampoc on anem. Ningú sap, segurament. Massa ràpid, massa tímid, massa insípid, massa intens, massa rígid, massa al límit, massa estúpid és el temps. L'horitzó té gust de metall. La llum s'escola sota terra. El crepuscle és etern i sense color. Ja no recordo la darrera albó. Tanco els ulls i els obro. 10 cops, 100 cops, 1000 cops en uns segons. Res canvia el pas dels aons. Les preguntes roseguen al meu cervell. Són roents, són coents, són punxants els pensaments. Poques coses són les que entenc. Poques vides, poques dones, poques llunes, poques ments. Tinc gana, tinc son, tinc por, tinc dolor. L'estómac rugeix i el cor tremola, no hi ha res ni ningú que em consola. El bressol és buit, la tomba és tova, segueixo les escales de molsa nova. La foscor és fosforescent, el fred permanent. Massa ràpid, massa tímid, massa insípid, massa intens, massa rígid, massa al límit, massa estúpid és el temps. Un cementiri d'il·lusions, un fossar de raons, un món subterrani cobert per un vel, una ciutat glaçada, tota de gel. Tinc fred, l'ànima és gris, humida, fosca, enganxifosa i col·làgena. La negror és absoluta i no puc passar cap pàgina. Un soroll sord inunda les retines, escolto la sang de totes les ferides. Tinc fred. Tinc fred. Tinc agulles plenes de morfina, però tant és, no em serveix cap medicina. L'òxid corromp la meva vida. Tanco els punys i crido endins fins a perdre la consciència. No hi ha altra manera de mantenir l'essència. Un exèrcit d'esquelets, un munt d'homes descarnats que ja no hi són. Per a què la seva vida? Per a què van venir a aquest món? Massa ràpid, massa tímid, massa insípid, massa intens, massa rígid, massa al límit, massa estúpid és el temps. No tinc respostes, només preguntes. Per què fa tan fred?
Per què l'albada n'és so morta? Per què m'enfonso a l'avern? Mi psicólogo insiste en que existo. El colegio de sus hijos depende de ello. Mi madre dice que existo porque recuerda cuando no era así. Mi maestro me dice que existo porque si no, su sabiduría sería vana. Algunos filósofos abogan por mi existencia y otros no, pues algo tienen que decir. El sacerdote dice que existo, pero que no depende de mí. Sé que mi camello cree que existo, aunque nunca hablemos de ello. Mi esposa dice que existo porque cada noche me oye roncar. A los niños del parque les da igual si existo o no, y el sentimiento es mutuo. Mi gestor dice que si no existo, esté dispuesto a pagar las consecuencias. Cuando los recuerdos me obligan a existir, los olvidos me liberan. Los ciclos proponen cierta existencia, pero los ciclos se acaban y a veces no hay a dónde volver. Y si no puedo volver, ¿qué me importa dónde ir? Si no puedo permanecer, ¿qué mierdas me importa ser? Me miro en el espejo y veo un espacio vacío, aunque el combate haya sido una farsa. Las heridas duelen con su despreocupada sinceridad. Hoy el niño se levantó mal, torcido, que le dicen. Tiene muchos rollos en la cabeza y sus 10 años apenas pueden con sus pelos. Su hermano no durmió tampoco. No soporta los gritos de mamá ni los de papá. El niño siempre aprieta los ojos, como si le bajaran unas tapas a los oídos, y trata de soñar. De tanto en tanto los abre y chista el sollozo de su hermano en la cama de al lado. La mañana los encuentra en el silencio de un té frío, de la tostada habitual, de los moretones de la madre y la ausencia del padre. El hermano del niño, con bolsas de fantasías en los párpados, le dice que se apure, que llegarán tarde al colegio, que se irá solo, que no lo espera. El niño no soporta al hermano, ni apurarse. Un nuevo lloriqueo le suena como un colectivo en la distancia. El niño traga saliva. Sabe que debe controlarse, que la tentación es grande, el peso de la herencia fuerte y el aire no ofrece resistencia. Estem asseguts un al costat de l'altre. Res impedeix que puguem parlar l'un amb l'altre. I en canvi, aixequem una barrera entre nosaltres, una frontera infranquejable que divideix uns i altres. Ens submergim a una peixera iridescent, una pantalla de colors on només perdem el temps, perquè passen coses terribles i mirem a una altra banda, perquè observem fets horribles i simplement movem el dit de forma indolent. Una àvia caminant encorbada sense cap ajuda, una nena demanant diners ajaguda, un home rebuscant a la brossa a la vorera, una nena desfigurada a una sala d'espera. Milers de dones assassinades perquè han deixat de fer cas, tot de joves alçant els fusells dalt del cap. Un nen mort, ofegat en creuar el mar. Ells no són nosaltres. Ells no són nosaltres. Els llums de neó s'encenen i les ombres són més fosques, els racons més obscurs, i cada vegada temem més el desconegut. Cada vegada més por, cada vegada som més insensibles al dolor. Cada vegada és més difícil veure el que hi ha enllà del color. Milers de persones vivim a la ciutat. Milers de persones que despertem, treballem, mengem, comprem, que insultem, que ens casem, que enterrem. Milers de persones que sortim, que dormim, emmalaltim, envellim, que morim. I no veiem res enllà del color. No escoltem res enllà del color. Volem silenci, un silenci sord i gris i prim i tou i mort. Com si no ser feliç. Cal el silenci dels altres. Cal que els altres no embruti la nostra llum, que no trenquin cap costum. Alcohòlics, drogadictes, assassins, maltractadors, morts de fam, immigrants, violadors, malfactors. Ells no són nosaltres. Ells no són nosaltres. Paraules buides escric a l'aire.
preocupacions fictícies que no duren gaire. El meu silenci sord i gris i primitou i mort. Un soroll de fons que bloqueja les derives. Un vestit d'acer impermeable que tot ho esquiva. No és possible abstreure's de la hipnosi col·lectiva. Un vel de fum ennuvola les nostres ments. Una cortina de llum que exclou els diferents. Voldria nedar contracorrent. Voldria ser valent i lluitar inútilment, però el silenci és massa sord i gris i primitou i mort. El silenci és massa fosc i no s'hi veu. El silenci no fa olor més enllà del color, més enllà de nosaltres. Ells no són nosaltres. Ells no són nosaltres. Estem asseguts un al costat de l'altre. Res impedeix que puguem parlar l'un amb l'altre. Al metro, a la feina, al metge, al carrer, i segurament no fer-nos cas és el més sincer. Amb la nostra caixeta de colors a les mans és suficient. Amb la nostra caixeta de colors a les mans, tot és indiferent. Som atrapats a la passera de colors fosforescents, en el millor dels casos, de forma inconscient. És una il·lusió, un miratge que es desfà amb el vent. En un instant tot es corromp, les ombres avancen, tot es confon, i de sobte, res ens separa dels altres. Ara ells som nosaltres. Ara ells som nosaltres. Ardiendo en el fuego del presente, lanzo ridículos alaridos que hablan de que el tiempo es poco y que la vida pasa rápido. Hay veces que las taras perceptivas toman el control de la situación. Hace miles de días que me levanto en la misma cama junto a la misma persona. He olvidado decenas de meses por rutinarios. He sido testigo tantas veces del mismo excepcional acontecimiento astrológico que me aburre. Conozco los ciclos, aunque no los comprenda. Han sido cientos de noches coaccionadas por amenazantes amaneceres. Todo arde en el fuego del presente. La continuidad es lo único que nos acerca a cierta sensación de existencia y somos testigos esclavizados de y por ello. Echando la vista atrás, todo parece poco. La indiscutible pérdida adquiere maneras de sanguinario general, de general más de destruir ciudades que de fundarlas. He sido alegre palmero de lo efímero y alegre cantado los días que se fueron y no volverán. En el cálido barro de la estúpida melancolía retozado a pezuñas llenas, me cuesta pensar con claridad. Tempus fugi. Memento mori. Soy un fantasma que ha sucumbido a la retórica. Miles de semanas con millones de horas. Si me falta el tiempo, debería educar mis percepciones. Debería tomar este vacío y dejar de decir tonterías acerca de la fugacidad y cómo me siento arder en el fuego del presente. Demasiadas veces he estado contento o triste. Demasiadas veces he ido y por cada una de ellas he tenido que volver. Millones de palabras en fila india formando un círculo desproporcionado. Siempre más, todo es poco en el fuego del presente. Que nos den por el culo. ¿Cuántos días desperdiciados en trabajos de mierda? ¿Cuántos meses esperando años en hibernación? Lanzo ridículos alaridos por la incapacidad de retener cuando debería estar dando saltos de alegría por todo lo que he olvidado. Exijo soluciones porque no entiendo los problemas. El bosque y los árboles, todo arde en el fuego del presente. Soy la dimensión exacta de la palabra siempre. Su puño cerrado en un grano de arroz, en un martillo pesado, en el polvo que había debajo de la alfombra. Soy el niño que se ve en el espejo de sus ojos cuando río, el que admira la valentía de no tirarse al abismo para demostrar su coraje. Yo marqué las arrugas de sus cejas del tiempo con el clavo oxidado de carpintero adolescente. Soy el último eslabón de una cadena que empieza en mí, que termina en mí y que se refleja en todo su universo, que también es el mío. Soy el fruto que ha volado de su nido anclado en tierra y desde donde estoy, de cualquier lado, añoro las mañanas de sus manos que le dan calor a mi camino. Al nord, la nit és fosca i el temps es desfà lentament. L'home dels ulls blaus mira sense veure l'horitzó. No hi ha res enllà de la imaginació. La vida s'esmuny i és difícil acceptar que tot s'acaba ràpidament.
El fred guia amb severitat el vol dels pensaments. L'home dels ulls blaus dibuixa un somriure trist a la cara. Fotogrames gèlids inconexos amaguen una realitat distorsionada. Són només uns instants quan és possible oblidar el turment. Un inuit retalla un iceberg amb un escalpel. Els ossos polars van surfar a l'aurora boreal. Una guineu juga princeses amb un vel blanc. Però la gran balena plora, atrapada enmig del gel. Ganxos de ferro travessen la carn més tendra. Les foques s'arrosseguen ensangonades i ningú es dol. Un estol de petits ocells oculta el primer raig de sol. El cel s'enfosqueix i de l'ànima ja només hi ha cendra. El mar incommovible respira un alè àrtic indolent. Els esquelets dels exploradors extraviats somriuen al seu món. Els científics tanquen els ulls consternats, el gel es fon. El mastil del terror sobresurt a la superfície, indiferent. L'albada es completa i la grisó ho envaeix tot insuportablement. L'home dels ulls blaus sospira abans d'oxir. Amb els ulls clucs, davalla l'avent de gel, sense res a dir. Al nord, la nit és fosca i el temps es desfà lentament. Cada latigazo de comprensión me sumerge en una ignorancia mayor. Cada escalón que subo o bajo, quién sabe, convierte la escalera en un absurdo yunque que en vez de ser moldeado por mis incansables martillazos, ridiculiza mis martillos. El alimento, siendo exuberante y nutritivo, tan solo produce una digestión que cada vez es más pesada y más larga. Empachado de todo y de nada estoy que reviento, pero no reviento. Llevo embarazado 20 años. Seguramente los frutos se pudrieron en algún momento de mi alegre juventud. Olfateo la existencia. Sigo rastros anónimos intentando volver a un lugar desconocido. Desde que no tengo amo, deambulo por el tiempo. ¿Y qué más podría hacer yo? De vez en cuando olvido que no tengo casa y sonrío maravillado. El resto del tiempo soy un pelele sodomizado por esta asquerosa condición humana imposible de revertir. Barcelona, 14 de noviembre, a la tarde, 12 grados. Hoy no ha muerto ningún niño, por desgracia. Nada ha dicho el rey que nos alarme. No es lunes, ni viernes, ni llueve, ni nieva, no hay ola de calor en ningún sitio. Hoy ha salido el sol a las 7:47. Se pondrá poco antes de cenar. No es Ramadán, ni Año Nuevo chino o judío. No han matado a una mujer a cuchilladas, ni estalló una bomba en un país lejano y conflictivo. Hoy es 14 de noviembre y nada más. Son las 8:05, no juega el Barça, ni el Madrid, no hay huelga de taxistas, ni de otro sindicato peor visto. No reabrió el Rivera, ni la Casita Azul. En Lanús es primavera y llueve, al menos eso, ojalá se inunde todo. Pero aquí en Barcelona es 14 de noviembre y es otoño y ya está oscuro y no pasa nada, nada de nada. Solo esta realidad descafeinada de Occidente, la pulcritud de lo cotidiano y tu ausencia. Dios quiera que mañana, al menos, se caiga un avión con pasajeros, o empiece otra epidemia mortal, o haya un terremoto, o siquiera gane el Madrid injustamente, o aunque sea, no haber nacido ya. Las dudas que me acechan son ligeras acompañantes en comparación con el terror que me producen todas las certezas. Conocemos perfectamente los problemas. Son las soluciones las que amenazan lo que somos. Refugiarse en la ignorancia no es solo de cobardes, sino también de hijos de puta. El problema de la realidad no es que sea incognoscible, sino que es inevitable. La conciencia del yo, eso en lo que todos tenemos fe, no es causa, sino ciega consecuencia. Es el espíritu quien esclaviza la carne. No cargamos con nada. Nosotros somos la carga. El vent odor la paraula sense sentit, fa cabriolar les fulles dels arbres, empenya avions de paper al cel de marbre i oprimeix fortament el meu pit. Els paraigües dansen als carrers mullats, camino esgotat entre la multitud. No vaig enlloc, estic perdut i em deixo endur del tot ignorat. Una ràfaga d'aire em colpeja durament, la meva ànima sotsobre amb l'alenada. No sé on amagar-me aquesta vegada.
quin sentit fer-ho, igualment. Aturo el meu trànsit i em quedo on soc. Em toquen, em mouen, m'estrenyen, m'exclouen. Tanco els ulls per a no caure, tot és fosc. Petites pantalles il·luminen els rostres. Les pupil·les són fixes, embruixades. Les paraules brollen inerts, apagades. Tothom pertany a l'exèrcit dels monstres. Amago el mòbil al fons de l'abric. Aquest acte no vens la consciència, però hi ha bellesa en la resistència. I almenys uns instants sóc el més ric. No hemos perdido ningún paraíso. Nuestra nostalgia hunde ciega sus raíces en cualquiera de las culturas de mierda en la que hayamos tenido la mala suerte de nacer. No fuimos ángeles caídos ni seremos demonios alzados. Nada sustenta ni justifica nuestra existencia. Llamamos injusticia la envidia en pos de un martirio antibelicista. Somos animalitos de granja preparando la revolución. Los esclavos no queremos libertad. Los esclavos queremos ser los nuevos amos. Tenemos demasiadas palabras para tan poco que decir. Pedazos de carne condenados al perloteo es lo que somos. Pedazos de carne sometidos a ciertas ideas. Soy uno de los hijos de la gran puta del poema de Dalton. La pregunta del obrero que Brecht jamás se formuló, el que toca el piano borracho. El que pierde en el metro un saxofón en un cuento de Cortázar. El nacido para ser paria, que sublevó a su destino. Soy los añicos de un espejo de Gaudí. Soy todos los pedruscos de este mundo. El dialecto de todos los mares. El mosaico de mil naciones. La tierra hecha barro y los sapos en los charcos. Soy leche buena y rostro crispado, músculo, tendón, quimera. Soy potrero, plaza, chapa, alambrado, gallinero, losa, zaguán. Soy todas las zanjas de esta puta ciudad de cicatrices y milagros. Soy la alegría equivocada, el nombre dulce, el hambre feliz, la cerveza de los arrabales, el cazar mariposas, la pelota de trapo, el territorio plano y sus maravillas. Soy lo que se soñó en 1871, sin saber soñar entonces, sin soñar con soñar todo. Soy el tábano de Zaratustra, el negocio estropeado, la bronca de los vecinos, el vaivén de los anclados, la herencia acostumbrada a Selmira y el camisón de Néstor y su barrio. Soy el pueblo obrero en la calle, el sueño y la caída, el sueño y la caída. S'omplen la boca de fang. S'omplen la boca de fang i aquest s'asseca la boca. S'omplen la boca de fang i el fang s'esquerda i s'asseca la boca. Aleshores, la sorra densa i bruta llisca seca a gola avall. La sorra densa i bruta s'escola sense remei, ben seca a gola avall. Però ells somriuen i dissimulen. Somriures enllaunats que tot ho amaguen. Somriures i falsos arguments. Somriures i mentides per amagar la veritat. Sempre són els mateixos. Sempre els mateixos ocells negres. Corts i voltors, Can Mussol. Corts i voltors, i en canvi Can Mussol, venerable. Corts i voltors que reposen impassibles sobre l'arbre malalt i pensen, quan moris en trobarem un altre. Corts i voltors que observen sense moure ni una ploma el sofriment dels altres i diuen, ells no són nosaltres. Miserables. Els corts i voltors s'omplen la boca de fang i s'empassen la sorra densa i bruta. I la sorra, ben seca, s'escola sense remei gola avall. Amb els seus becs pudents no poden mastegar res. Amb els seus becs pudents i sense dents no poden mastegar res. Però no els cal, ni ho volen fer. Perquè perdre el temps tractant d'esclarir el que és veritable. I pensen, només és veritat el que diem nosaltres. I diuen, tot anirà bé si esteu amb nosaltres. Miserables.
El món és fosc, el cel ple de fum, els arbres s'assequen i el gel es fon. Homes sense dret s'enfronten els uns als altres. Dones sense llibertat són engaviades a les seves cases. Nens sense esperança duen fusells a l'espatlla. I milers d'homes i dones i nens i nenes s'ofeguen creuant el mar. Els ocells negres somriuen amb els seus becs pudents i sense dents. Amb els seus becs pudents i sense dents, els ocells negres somriuen mentre continuen empassant el fang. I aleshores ho veiem clar. No volem ser com ells. No volem ser ocells negres i miserables. I no volem que ningú sigui tampoc. No volem que ningú sigui un ocell negre i miserable. S'omplen la boca de fang. S'omplen la boca de fang i aquest s'asseca la boca. S'omplen la boca de fang i el fang s'esquerda i s'asseca la boca. Però no n'hem de fer cas. Deixem-los sols, que es barallin entre ells. És l'única solució. A poc, molt a poc, però de forma ineludible, seran cada vegada menys, fins a desaparèixer. Hemos creado dioses que jamás llegamos a comprender y hemos matado a esos mismos dioses sin saber bien bien el porqué. Todo se ha derramado de nuestras pequeñas manos. Solo el dolor y el espasmo de la náusea cuelga ya entre nuestros dedos. Esas son nuestras únicas posesiones. Apenas construimos un monstruo de palabras que nos condena a juzgarle. Somos ciegos, tenemos miedo y estamos necesitados. La única razón para no convertirme en un asesino de masas es que me reconozco igual de idiota que los sujetos de asesinato. Supongo que todos somos hermanos compartiendo esta ansia ciega por vivir y cogerlo todo con nuestras pequeñas manos. No hay nada que cambiar, todo va bien. ¿Qué más da estar vivos o muertos? Lo nuestro es disimular. Es disimular. Lo nuestro es disimular. Amanezco de noche. La central de residuos ha estado ardiendo desde ayer y todo el pueblo huele a plástico quemado. La niebla se constituye bajo las farolas en forma de fantasmas culturales. Una mañana fría de septiembre, cuando las hojas secas de los plátanos golpeteaban contra los cristales ya manchados por el barrillo de los camiones que cruzan la Camar, asqueado entre la multitud, carente de sentido, normalizado, aproductado. Las notas fluían en el bon més confús, en el bon menys acadèmic possible, però igualment vivo. Vivo, Charlie Parker, els subterranis de Kerouac. Charlie Parker, el perseguidor de Cortázar. Charlie Parker, el subterrani cercant la salvació. El conocimiento, la reflexión, la certeza y la confusión, fidelidad, disolución, claridad, unidad, multitud y la soledad, la piedad, el perdón, la condena, la salvación, la droga, la esperanza, el triunfo, la derrota, el camino, los pasos, la roca y la montaña, luego la oficina, los tipos de las chicas, hay descansos que ríen, hay descansos simples y absolutas, dioses, humanos, roca y montaña, amos, esclavos, café, tabaco, y la persistencia, la pulsión fabrica, las cobertas, las libédulas, el agua fluyendo, el cuerpo, el alma, los muertos, la infancia, la roca y la montaña. Solo queda un hueco inútil por tener que ser rellenado de acción inútil para rellenar algo que siempre estaba vacío. La roca y la montaña me limitan a ser un idiota y a esperar la muerte. On per una estona és possible oblidar la teva absència. Vivim comprimits a un espai inacabable. El sender circular i no hi ha un destí probable. Només hi ha una manera de trobar consol. Submergir-se sense oxigen quan es pon el sol. Jo acabé vaciando la botella que para ti me dieron en Tortosa. Però absoluta en essència. Lo juro. Les notes fluint en el bon més confús. En el bon menys acadèmic possible, però igualment bebop. Bebop, Charlie Parker, el perseguidor de Cortázar. Charlie Parker, els soterranis de Kerouac. Charlie Parker, un soterrani perseguint el que no té substància, cercant la salvació. Sí, la salvació.